Khorangni rwchapnai bwrwi sikla, Miss Rumi Debbarma. Hwnkhe tai chini North East ni, Mister North East, tamo si mung hwnkha mo norok tasingo, you are shouting, smile, smile. What is his name? Judy. So, ani hamjakma norok jotono yapharo. No problem, no, if I speak in Kokborok? Okay. Ai, tamo hwn srapsa ang pogwi thangkha, ang je bura khaka. Bura khaphano bwkhani sikla kusi. Hai phano, I love you. I love you all. Hwnkhe ganji kaisa rwchai mana sinai bai Rumi tamo hwn. Ha? Ani kok sama khai buini selai juda. Hai na ble? Hai na hai ang norokni tini seniors rokno ang hambai yapharo. Norok je o freshers organize khaimani, freshers ongkha tole jara taklai kwtal phainai, borokno lamsoknani, sini lainani, norokno tongthok rinani, mwsanani, chanani, abono hwno freshers. Hai na ble? Chini jora tole chwng kwrwija. Chwng bai truck gari kasa kasa si thaja jao Shillong o. Amitabh sir, during our period we used to travel Shillong by truck, no? Then also we have to sleep at Sonapur. Then from there, the truck drivers goes to Latumbai or Kheleria, they load koila, then we used to move Shillong. To, khatang sokha nono nukyawi, rutuk tongni kuma sengwi. Boro, nwng boro, boro, jadu nwng boro. Hai khe boro boro hwnwi phone khai khailai ma naitok lai norok khe. Chini jora khailai chwng envelope o jima swilai jao. Nwng boro tong. Nono muitu man bile khatang bile hwnwi envelope khai postcard o khai bui nuknai hwnwi envelope letter o swilai jao. Norok nukha envelope letter, inland letter rok hwnwi nukya kho norok. Chini abolo khai by postal chwng ma rohorlaio. Tabo tole instant Instagram phone, WhatsApp phone, tamo tamo phone. Hwnkhe jug poriborton wngkha. Jugni sathe sathe chwngbo poriborton wngkha. Norok wngkha chini thinangni chati, norok wngkha thinangni Prasun Kanti Tripura, norok wngkha thinangni Juhili Debbarma, Rumi Debbarma. Chai chini North East, Mister North East norok future ni. Abono wansugwi norok agok di, agok hwnkhe no chwng kuchuk kwsa manai. Freshers yak tisala bwswk tong. Light man, light sabo. Light, audience light den. Dehi. Freshers yak tisala, saka tola. Freshers? Okay, very few. Norok tole new life tabo norok journey suru khainai. Hwnkhe o journey norok je phaikha tabo first year o bhorti wngkha college o. Norok norokni journey no kisisa flashback o thangwi naidi. Thangkha flashback o. Nwng boroni kwchai phaikha, nwng boroni kosto khai phaikha, bwswk dukho kosto mankha. Nini ama babu song bwswk kosto khai norokno boi pori rikha, pocket money rohorkha, nok bara rohorkha. Sogi kha da aro kisa. Abono kisa muitu narwkdi, hwnkhe no nwng swkango thanani bagwi nwng abono kosto wngya nai. Ang tabo ani kahini kisisa sasinai, khna da da. Chwng Shillong o pore phuru, chwng lai kuas rok si rui chaja jao. Tama hwnmale Sonapuro landslide wngkha khe money order sogiya. Hwnkhe no obab kwlai laio. Swbalai chwngno baki rinai. Hwnkhe kuas khai available aro. Hwnkhe abono chwng rui chalai jao. Chwng chini Tipra hao thak khurui chama hai. College o thangkhe bwrwi sikla rok ano hwno, "Hey Prasun, tho canteen o thanai, tiffin chalainai," hwnwi. Ang thangya, tamni hwnmale tini chanai ang, khwna chanai ang. Salni satam chamani pore salchale ma charinai, a charina moto khomota ang nuhurya. Karon tamo ang Shillong pori phuru matro 500 taka ri mano, 500 taka. A 500 taka bai nok bara, a 500 taka bai college fees, a 500 taka bai taxi pexi cha chole mani. Hwnkhe ang Shillong aphuru taxi bo kaya, him himwi man motor pai pai chawi beraio. Hwnkhe motor hwnkhe 1 taka ni thangkhe kwbangma manle. Hwnkhe abo lama botok sa kangkhe bui nuknai rok sao, "Ba, ye ladka kitna khata hai, shuru se taka kha raha hai, abhi bhi kha raha hai." Hwnkhe atwi khai chwng din kati phaikha Shillong o. Tabo tole buini bwsani kok saya, ani bwsani kok rokno sanai. Nokni kwcharo bo ani bwsa kaisa tongo, tini bo phaiya lachijak hwnwi. Ano sai rohoro, "Baba, ani kok rok ta sadi aro," hwnwi. Ani bwsa kaisa tongo, nokni college o pore o, nukkhai nukano carbon copy. Xerox. Hwnkhe tamo sana mani? Thuku thuku. A thuku thuku hwmara muito tongkha norok kwrwi na? Korok kaham khai mistake wngkha khe tamo khe tamo sorry sorry hwnlaio. Chwng khe aphuru thuku thuku hwnlaio. Juhili muito tongman? Maya nwng tole sohorni borok. Jara para tongnai borok khe sai mano. Bulo kha hwnkhe, "Ei thuku thuku thuku." Tabuk khe sorry sorry. Buino swrwngwi. Hwnkhe abono swrwngthai tongo, hai hwnwi chini dophani je culture no chwng pokna kokya. Norok tabo naidi, nogo ama babu song bwswk kosto khai rohor, ani vlog o bo ang saka je a kosto no muito khaiwi porasuna khaidi. Tini jodi nwng 6 ghonta poridi, o 6 ghonta no jodi nwng kosto khai poriya hwnkhe nwng bobishoto 18 ghonta samung ma tangnai. Bubuchikha kokno, tini jodi kaham khe ang poriya hwnkhe, chakri nokri mana phano, kam khai chana phano, ang swrwng maya nai. Hwnkhe aphuru khe ang muni jugali khai ma chanai buini aro hatani bol phaiwi. Abono hwno 6 ghonta jaga 18 ghonta. Hwnkhe ang tole police ni borok ba, ang kisisa tasing sao, driving license kwrwi ano ta romdi hwno. Ain ni jaga ain tongnai, driving license kwrwi khe bo romjaknai. Ta hwnkhe driving license kwrwi khe tamo wngnai ang sao norokno. Chwng driving license kwrwi bade chalokmani, insurance kwrwi bade chalokmani belai khatarnak, mane dangerous point o chwng tongo. Mane totra o khorgo hwno, khorgo o da kolokma, wansa rok khe ramda hwno, chwng age khorgo hwno, pun tanmani. Amtwi da hujak totra bogwi tono chwng motorcycle chalok phuru. Tamoni hwnmale, nwng driving license kwrwi bade kebo bai khuka hwnkhe, nwng kunu insurance maya nai. Nwng insurance tongphano, nini driving license kwrwi, nwng kusumar maya nai. Tai driving license ni fine nwng police no tole 1000 minimum fine hwnkhe 1000 minimum fine i rokano. Kintu once you made an accident, aphuru nwngno kebo excuse khlaiya nai. Aboni bagwi driving license khub important. Tai jodi kebo driving license khainani nango, 18 bosor kakha, problem face khai tongo hwnkhe, you come to me, I'll help you to get your driving license. Hwnkhe tai kaisa khai insurance, jekunu gari ni insurance dorkar. Insurance kwrwi hwnkha hwnkhe nini bike khogwi tlangjak kha hwnkhe, gari khogwi tlangjak kha hwnkhe, ba dera kha hwnkhe, nwng kunu claim maya nai. Nwng insurance khlaimani pore nwng chalogwi naidi, bwkha si khom khomwi phaio. Bwrwi naithok logi hima hai. Hai na bwle? Hwnkhe insurance kwrwi hwnkhe nwng police joto bwskango tongkha hwnkhe par guri guri khari ma phaio. Kiriwi. Hwnkhe aphuru nini ukologo nini girlfriend achukjagwi naidi. Ei tamoni kharsa hwnjagwi singjagwi naidi. Amagwi tai kaisa khe helmet. Helmet naidi yak kwrwi yakung kwrwi. Borok basi tongo. Kintu bokhorok kwrwi ba basi. Bokhorogo jodi chut nangkha khe waisano simalwngo. Nwng abo ILS o thangwi barmrak, ILS. Kunu kamsukrak suja Samsan Ghat simalwng. Ang bagwi ang koyo. Norok college ni satro, norok mone khaio chwng excuse manai, yes. Norok excuse manai, satro bai chhor do. Kintu jephuru nwng nini motorcycle twi gari tola hapkha hwnkhe aphuru nini a gari nono excuse do khaina bo satro bono ta pheri kuri hwnwi. Ang bagwi chwng sob somoi sao helmet no khoroknwi kakhai khoroknwi no helmet thuna chesta khaidi. Tamoni hwnmale last month o kaisa cycle kunu ekta document ni bagwi Agartala phaikhna, Ambasani norok khna khna, jeta BSF ni gari bai tokjagwi thwi hwnwi, abo BSF ni gari bai tokjakya, abo tamo wngkha ghotona, eto speed khe thangkha bo, a gari no wngkha kheno bo thoto moto chawi balance maliya, kwlai thangkha. Kwlai thangkha hwnkhe je chaloknai, boni khe full helmet, a helmet ni bagwi boni kusu phano wngliya, kintu u uklogo achuknai, boni khe lamao puk bokhorok bujakha hwnkhe aro no kwbawi hospital tuma jora khe lama thwi paikha. Kintu a dino jodi bini helmet tong hwnkhe bo thwigra khamun. Chwng hwno, o kwpalo je swijak tongo abono kok to thikno, kintu kunu kunu jagao chwng dosano kati mano. Aboni mwtai rok lena lena dosa katena bagwi nai. Hwnkhe norok bai sikla jora khe ba sabo moni na rok nokri naituk lena hamjakma bwrwino mana bagwi. Ha? Hamjak lai di, tobe tabo ya hamjaknani. Onek jora tongo. Nijeni career no swnamwi nagra di swkang. Nijeni career no swnam kang khe ang bo age swkai phro. Ano kebo hamjakya na, hamjakya na uansugo. Bui hamjak lai rok hwnkhe ang gin kata phra di sikao. Tamo ano khe hamjaknai kwrwi hwnwi. Ulo khai chwla toksai phaikha, hwnkhe chwla bo naithok sai phaikha. Pora suna bo sai phaikha. Chakri bo khai phaikha. Hwnkhe tabole DSP hwnwi wngkha khai tabole block bo khaikha hwnkhe ba friend request rohornai bangmani ta sasiri sikla rok. Yang khaile ang le a friends request rohornai rok khai ani jotoni bwsak kusu si bungsa pra. Hwnkhe abono hwno hamjak laimani bo kunu chaya wngya, hamjak laina nangnai. Chwng hamjak lai tongkha hwnkhe si chini o swngchar naithoknai. Chwng naislijaknai ya, chwng kebono ta nasli di, swrwngjaknai no swrwng di, bwkha narwknai no bwkha narwk di. Ang tini onek kok saka oro, mwnwijaknai bo saka, mwnwijakya bo saka, keboni sentiment no tei ang saya, kebono bwkha no dukho rina muchung ang saya. Ang khai always, ang khai on spot si ang kok sao. Ang on spot ang kok sao, ang kunu age si preparation naiya. Hwnkhe norok ano kobogwi borom rimani bagwi ang belai belai khai khatong thokha. Ang belai belai khai hambai yapharo chini Bipasha Tripura biyang thangkha, bwrwi naithok. Ani suk kwlaio, bo si ano puila phone khaio, "Dadu, chini college ni program wngnai nwng ma phainai." Hwnkhe ang khai lasi ta. Bura phano lasio. Hwnkhe omo tole ani area ya. Ani area to Teliamura, o Gojrasi, ONGC, Borokpura ONGC jora. Hwnkhe oro phaina hwnkhe ani station leave na nangkha, permission na nangkha. Hwnkhe teibo ang kok samani tamo sa samaya, ekdom naisokjak khe ano borok. Hwnkhe kirima tongo. Tangkhe tamo norok ano kobokha, ang o dino nasing tongmani, buphuru nong kwcharo phaimano hwnwi. Belai belai hambai, haiphano nokni senior rokno ang jara o program no organize khaikha, ebong ano stage o phaiwi kok sana bagwi sujug rikha norokno, norok ano. Hwnkhe swkhani ani kok paisinai, karon rwchapma mwsama tongo, ang bo tei kisisa nai, tarpor thansinai, chwng tole police borok, sob somoi tolo dukho mang. Hwnkhe tabo police wngna muchungnai sabo kaisa tongnai granda. Yak tisala? Kebo wngna muchungya? Police wngkha hwnkhe bwswk subuya tong abo norok saimangra. Haida? Jotono tamo wngna muchung doctor, engineer. Wngdi doctor, engineer bo dorkar chini somajo. Kintu chini somajo police wngna nangnai. Police o phaina nangnai. Norok naidi Shillong o. Jeswk gondogol wng phano Garo rokni upore Khasi rok attack da khai? Khaiya. Tani mare aro majority police o Garo ni borok rok tongo, Garo jat rok. Hwnkhe chini oro bo police chakri o taibo hapna nangnai chwng. Tai chwng police no nasle laio. Nokni through de message na muchuo. Police no nasle laio, police no sotro mone khaio. Para thangkai chubaya, ang saimaya. Obodi phuna tong, ang saimaya. Binok borok gabang saimaya. Chubadi police thaka hwnkhe. Kiri laio, tamo kina tongba? Karon chwng ain no siya. Ang ani vlog o ang ain no twibo kisa kisa sanai. Police thangkhe tamo khai nangnai, police ni bwswk jora khomota tong, abo twi bebak sanai ang ani kaisa vlog o. Hwnkhe tai kaisa khe ang sana muchungo, sobche tamo chini somajo je kirima sincha, abo wngkha drugs. Bad drugs and good drugs. Drugs tole chaya wngya. Drugs tole kaham si, pithibio chwng drugs hwno. Ang bagwi nwng drugs controller hwnwi swijak tongya da. Hwnkhe omo twi drugs shop hwnwi tongo, medicine drugs shop. Hwnkhe drugs o dui rokom, good drugs, bad drugs. Hwnkhe tabuk khe chini somajo bad drugs chanai bangkha. Ang tole yang yang thango, yang yang nugo. Ang thani khobor phaio. Je obostha drugs chanai chwrairok. Ano comment khaio, "Sir, chini para phaidi, chini para hai wng tongkha, hai wng tongkha." Mukti kwlaio. Ang sesong biyang khachik phainai ba. Ang je jaga tongthai, a jagani gana gini no ang chesta khai tongo, chaitogwi tongo, pairinani. Je jaga je phut ang tongnai, ang atwino khainai. Aro Ingraji bai sama hai, "When at Rome, do as Roman do." Ang a principle no sob somoi follow khaio. Hwnkhe tai kaisa khe wngkha pora sunani phataro bo co-curricular activities, yakni samung rokno swngna chesta khaidi. Rwchapmani, tammani, electric ni manwi swnammani, jatre pote manwi swnammani, ang tole khlaio. Norok ani vlog o nukha na, ang tongya. Jephuru jeta samung man, ang khlaio. Electric wiring, pura nokni wiring ang khlai mano. Carpenter, carpenter ni samung ang khaio. Mason ni samung ang khaio. Hwnkhe nini pipe mistri, mason khaio. Hwnkhe tai khe tamo na raj mistri bo mason hwnla. Borok no plumber, plumber ni kam bo ang nije khaio. Joto manwi ani thani tongo ang nije khaio. Samung no swrwngnani ta lasidi, samung no khainani ta lasidi, samung kuno dino chiki nongya. Even ang tole 10 Battalion TSR NIT tongphuru khi hakor pwgwi thangkha, a khi hakor no ani juan masa tei ang no nijeni poriskar khlaio. Kuno samung chikinya, samung jotono kotor. Hai hwnwi no ang norokni bobisot taibo chwngsathwng, thinango norokbo Prasun Tripura hai stage saka phaiwi kok sanani sujuk manthwng, ang bo tola age wansago. Chwng bo do, ang bo do, waisa khai khe kok sanani sujuk mano hwnwi. Tini ani dream comes true. Ani imang pura wngkha. Hambai jotono. Good night.